Birden araba gazı kökleyince yön değiştirdi. 7 takla attı araba. Of! Biraz da benim acemiliğime geldi. Vapur gibi yüzdük şeyler. Herhangi bir motor revizyonu gördü mü? Pert olmuş dedi. Yolda kalmadı. Bu kadar şeye rağmen. Tek kontak çalıştırıyorum, gidiyorum bir bakıyorum Fransız orada kapıda açmış. Herkese merhaba. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Kilometre Canavarları. Bu serimizde böyle acayip fazla kilometre yapmış araçları sizlere tanıtacağız. Böyle farklı genelde eski araçlar olacak tabi. Hep böyle düşük kilometreli araçları size gösteriyorduk. Farklı lüks. Ama bir de böyle bir seriye karar verdik. Ve de bu serideki araçlardan ilki bu gördüğümüz Skoda Favorit. Ve yanımda da amcam var arkadaşlar. Amca merhaba. Gerçek amcam arkadaşlar burada. Doğan amcam. Çok severim kendisini. Böyle çok esprili bir kişiliktir. Hatta ben küçükken böyle iş makinelerine çok meraklıydım. Sen bana bir karikatür çizmiştin böyle. Evet, ben demiştim ki bana kepçe çiz demiştim. Sen de bana çorba kepçesi çizmiştin ve çok böyle hani entel bir kişiliktir. Öyle bir şey yapmıştı. Böyle hep aklımdadır hala. Böyle 2-3 yaşındayken, 3-4 yaşındayken çizmiştir. Bu serimizde sizlerin araçlarını kullanacağız arkadaşlar. O yüzden bize böyle çok kilometre yapmış, gerçekten böyle ciddi kilometreler yapmış araçları getirebilirsiniz. Onları da test edeceğiz. Zaten sırayla yine bir amcamın arabasını daha test edeceğim. O da böyle çok yüksek kilometre yapmış bir araç. Onu da göreceksiniz arkadaşlar. Ama ilk önce Skoda Favorit'i bir yapalım. 10 sene önce sayaç durdu. Ondan sonra bir kere yaptırdım ama ondan sonra gene çalışmadı. Yine çalışmadı. Ondan sonra ancak muayeneye girdiğimiz zaman bir yaptırıyoruz. Devam ediyoruz. Yani sence o zaman kaç kilometre olmuştur senin araban? 1,5 rahat olmuştur. Rahat geçmiştir diyorsun. Geçmiştir 1,5 yani. diyebiliriz yani en azından değil mi? 1,5 diyebiliriz yani aşağı yukarı. Peki bu süreçte şey oldu mu mesela? Herhangi bir motor revizyonu gördü mü? Hiç motora hiçbir şekilde girmedi. Rektifiye bilmem ne falan olmadı yani. Sadece normal işlemler. Yağ değişimi, O kadar hava yani. filtresi, yağ filtresi. Süper. Yağ kaçağı hemen hemen yok. O derece. Zaten ben Evet. egzozuna da dikkat ettim. Evet. Herhangi bir mavi duman Duman göremedim. görüyorsun Kaçak yani. olduğu Tertemiz, zaman evet yağ şey yakma. yok, yağ yakma diye bir şey yok. Başka hiçbir değişiklik yok işte. Ama başından da çok işler geçti bu arabanın. Geçmişti mi? Onları da anlatsana şöyle Tabii. bir. Ya işte biz bunu ilk yeni aldığımızda 89'da almıştın. 89 civarında. Araç 90 model galiba. 90 model. Aldıktan sonra ilk ayında dedik bir gezelim bu Yedigöller civarında dönüşte bir yağmur yağdı. O arada dar bir yol. Dar yolda asfaltın yarısına çamur akmış. Akan çamur yolu kayganlaşmış ama yarısı kaygan yarısı işe. Ben de biraz hızlı girince tepeden çamuru görmedim. Girince araba yana doğru kayma yaptı. Kayma yapınca biraz da benim acemiliğime geldi. Frene bastım. Frene basınca araba döndü. Kenarda uçurum var. Uçuruma yuvarlandım. Takla atmıştın değil mi? 7 takla attı araba. Of! 7 kere böyle takır. Bayağı bir 40-45 metrelik şeye gitti. Kuzenin var mıydı yanında? Evet. O da bebekti değil mi de abi? Bebekti. O Öyle arkada koltuk yok, bir şey yok. O zaman yok. Yok bir de öyle koltuk yok, bir Arkada şey yok. yatıyordu. Hanım da burada oturuyor. Yengem de burada. O da hatta emniyet kemeri de biraz canı sıkıldı. O ara çıkardıydı emniyet kemerini. Bir benim emniyet kemerim var. Yuvarlandık. Üçümüz de sağ salim, hiçbir şey olmadı. Burnumuz bile kanamadı. Burnunuz bile kanamadı. Kanamadı. Skoda orada kurtardı yani seni Ön abi. cam gitti, aynalar gitti. Yani çok şeyi kırıldı. Hiç kırılmadık cam kalmadı zaten. Bu arada bu 87 yılında yapılmaya başlandı bu araçlar. Skoda'nın 120-130 modelleri yerine geldi. Evet. Bu komünist Çekoslovakya döneminde Aynen, üretilmeye tabii, başlanan. tabii. Yani Volkswagen dönemi araçları Yok, değil. Volkswagen Tank gibi yani Lada Samara'nın o dönemki şeyleri gibi zaten. Valla zaten dediler, Şükrü dediler, siz yabancı araba almışsınız, Çekoslovak arabası. Eğer dedi herhangi bir araba olsa şu tavanlar çöker, ezilirdiniz altına. Doğru, A üstünü, B üstünü, C Evet, üstünü. evet. Böyle tank gibi arabaya binmişsin yani. Aynen. Şimdi ben bu arabayı aldığım zaman yerli arabalarda 2 emniyet kemeri vardı, arkada emniyet kemeri yoktu. Bu arabada dikkat edin. 5 tane emniyet kemeri var. Ondan sonra hatta şey oldu, biz arabayı oradan çekici geldi. Bayağı bir uğraştılar, çektik falan. Sigortacı geldi, pert olmuş dedi. Araba dedi.
Vallahi dedim ben pert falan istemiyorum, ben kullanacağım arabayı. Öyle pert kabul etmedim. Ondan sonra biz 30 senedir biniyoruz yani. Amca senin bir de Selma Acaran vardı ya. Bir onu anlatsana. Yani bu arabanın başına gelmeyen kalmadı ama hala görevde. Evet işte bir öyle uçtuk. İkincisinde de vapur gibi yüzdük şeyde Bartın'da. Müthiş bir sel geldi. 10 metre dere seviyesi yükseldi. O arada ben de işten çıktım, dedim yüksek bir yere doğru gidin bari, arabayı yüksek bir tarafa çıkarım yoksa yükseliyor devamlı su. Doğru. Arkadan geliyor. Biraz yükseğe gideceğim ama önümden akıyor böyle sel. Ulan arkama döndüm baktım. Arabalar sürüklenerek geliyor arkamdan. Aman dedim, iş kötüye gidiyor. Şey gibi, Hollywood filmi gibi yani. Geliyor yani, bayağı bir araba geliyor. Sürükleniyor. Başka çare kalmadı. Zaten hafif böyle kaldırdı Yüzüyorsun yani sen. beni. o sırada. Kaldırdı yukarı. Böyle dönmeye başladık. Suyla birlikte dönüyoruz. Ondan sonra benim ayaklar falan şuradan kapıdan çok az su sızıyor. Ayaklarım falan ıslanmaya başladı. Motor çalışıyor muydu? Motor çalışıyor. Motor çalışıyor. İşin ilginci motor çalışıyor. Motor çalışmasa zaten gittiydik. Ben baktım motor çalışıyor. Gazı kökledim sonuna kadar. Abi bizim birden araba gazı kökleyince yön değiştirdi. Tekne yaptın yani sen. Tekne gibi. Dümen gibi kullandın. He, zaten benim jantlar da pervane gibidir. Dikkat edersen dışarıdan görünür. Ha, bu sonradan taktın CMS marka jantlar tahmin ediyorum. Onlar ondan sonra taka gibi tıkır tıkır tıkır. Araba zaten tekerler şeye değdi anda. Toprağa zıpladı böyle. Çıktım. Tepeye koydum arabayı. Birazcık tabanda su vardı, o kadar ayaklarımın altında. Ve ondan sonra Öyle. motorda falan bir sıkıntı olmadı. Hiçbir sıkıntı Kütür olmadı. kütür Ondan kullandın sonra, yani. Abi ondan sonra işte hala 30 senedir Vallahi böyle ya, devam çok edip ilginç. kullanıyoruz. Yani bugüne kadar hiçbir sıkıntı olmadı. Peki bu kadar kilometreyi nasıl yaptın? Yani neredeyse 30 yılda bu kilometreyi yapmışsın. Bayağı da bir kilometre, 30 yılda olsa. evet. Nerelerde kullandın genelde amca? Bu şantiyelerde devamlı gittim geldim, böyle arazide, dağda. Kötü yerde enerji kullandın nakil- yani. Ya zaten Bu arada elektrik mühendisi amcam, evet, onu da belirteyim. enerji nakil işleri vardı. Orada devamlı gidip geliyorsun. Ondan sonra fabrika işleri vardı, şantiye. Oraya gidiyor. Yani öyle düz yolda da kullanmadın. Hem uzun yolda kullandın. Hem uzun yolda kullanıyor, hem toprak, kaya, Kaya. sivri taş, çakıl, yani o tür yerlerde kullanıyoruz. Devamlı her gün en aşağı 25 kilometre kurtulduk. gidiyorsun, 25 kilometre geliyorsun. Tabii her bununla- gün devamlı böyle gidiyorsun. Aynen, şöyle bir detay eklemek istiyorum Bir de ben. şehirler arası gidip Ha, geliyorsun. bir de o var, uzun Ayrıca, yolda yapıyorsun. tabii. Benim eklemek istediğim bir şey var. Bu aracın iki aksamında Porsche desteği var. Birincisi, bu motorun şasiye birleştiği noktalardaki o taşıyıcılar, takozlar diyelim ve onun yapısı Porsche tarafından tasarlanmış. Bir de bu ön süspansiyon sistemi, ön takım diyelim daha doğrusu, böyle genel anlamda yine Porsche tasarımıyla, Porsche desteğiyle yapılmış. O yüzden zamanında oldukça böyle dayanıklı bir araç olduğu da Ben biliniyor. ona- Sen zaten test etmişsin Onu fazlasıyla. anlatayım. Çok ilginç bir şey oldu. Gece saat 3'te Niğde'ye gidiyorum Ankara'dan. Kırşehir yolu tarafından gidiyorum. Bir yağmur yağıyor. Çok şiddetli bir yağmur. Ben tabii belli bir hızla ilerliyorum ama bir tanesine bir girdim su bölüntisine. Çat dedi. Benim çelik jant kırıldı. Oo, ciddi mi? Çelik Nasıl oldu ya? Aquaplanik'te kırıldı bir de. Çelik jant kırıldı. Sen o zaman Ben dedim- çukura düştün doğrusu. Acayip çukur varmış. Ben dedim şey herhalde. Rot gitti dedim. İndim, tekeri değiştirdim. Rotta hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Rot Devam. kütür kütür ama Hiçbir şey yok. jant kırılmış. Çelik jant kırıldı. Rot kütür kütür duruyor. Stepneyi taktım, devam ettim. Sonra da çelik jantı tamir ettirdim. Öyle devam ediyorum işte. Süper valla. Yani adamlar sağlam araba yapmışlar. Zaten Çok, sonra Volkswagen aldı. Çok. Biliyorsun Evet, Volkswagen, Skoda'yı. sonra Daha sonrasında bu Volkswagen araç aldı. Felicia diye satılmaya başlandı. Ya bir Felicia tipi çıkardılar. Bunun biraz daha şeyi. Evet, yumuşattılar Ama- falan. Ön ama biraz daha yumuşadı Çok falan. bana değiştir dediler bu arabayı ama ben artık alıştım yani 30 senedir. Çok da memnun. LPG takmadın bu arada hiç. Hiç kesinlikle. Hiç. O, LPG tabii diye o da bir şey yok. motorun çok gitmesinde büyük bir etken. Tamamen benzinli motor. Orijinal. O da- Hiçbir şey değişmemiş. önemli bir etken. Tabii, evet. Peki LPG takmadın. Ne tüketiyorsun amca bunda tam olarak Bunun yani böyle? standart aldığımız zaman zaten yazan kataloğunda 100 kilometrede 5.2 litre benzin yapıyordu bu araba. O zaman
bu tür benzin yakan araba bile yoktu. 1.3 litrelik bir motor var bu arada, karbüratörlü. 1.3 Tam bloktan 136, egzantrikli. ha, Aynen. evet, Ve de 65 PS civarında bir güç üretiyor. Evet. Onu da belirteyim. Evet, evet. 45 kW. 135 miydi, 136 mıydı? 136. Tamam, 63 beygirlik bir motoru var bunun. Evet. Evet. Yani ağırlığı da bu arada 840-850 kilo civarında. Aynen. Şöyle Çok bir rahat bas hareket bakalım ediyor. ya şey müsaitken. Çok Basalım, zorlamadan. bir gidelim. Fazla zorlamayalım zaten kalabalık yok. Hani bu 30 yıllık araba olacak. Doğru. Vay, kütür kütür gidiyor ya. Güzel de gidiyor. Vites atışında süper. Harika. Gördüğünüz Evet. Yani o dönemin arabaları da böyle ayrı bir sağlamdı yani. Şimdi eskiler, hele böyle bir de Rus döneminin, daha doğrusu işte Evet. bu demir perde ülkelerinin şeyinde frenler falan da güzel, öyle bir şey yapmadı. şey etmez. Tıkır tıkır çalışıyor her şey. Hiçbir sıkıntısı yok yani. Bu arada mesela ben Evet. şu anda koltuk kılıfları var. Onlara baktım. Orijinal döşemeleri var Evet, altında. duruyor. Onları korumuşsun. Evet. Kokpitte çeşitli deformasyonlar var. Bu da normal. İşte Güneşten şurası hiç kalkmış. kapatmadık. Yani Hiç kapatmamana Ya rağmen. şan- Yumuşak ve çatlamamış bak. O da güzel bir şey. şantiye arabası yani yıllarca şantiyede kullandı. Tozda, toprakta, hatta fabrikalarda iş yerinin altında, klinker tozu altında. Yani şimdi sirkeyle yıkıyorduk, o bile çıkarmıyordu yani. O derece. He, o derece. Bir kez boyandı araba değil mi? Şu ana kadar bir kez boyattım. boyattım. Komple, hatta çamur Evet. rengi gibi bir şey. Bunun bir rengi vardı Bunun böyle bir orijinal değişik. rengi sütlü kahve rengindedir böyle. Yani çamura hiç çamura girmiş gibi şey etmezdi. Sonra bir ara götürdük, beyaza boyamışlar. Usta beyaza boyamış. Ben de buna boyamak istemiyorum. Ben de istiyorum istemiyorum demiş, değil mi? He, ben ince beyazını çok seviyorum. Onun için boyadım dedi. Usta çok gırgırmış. Dedim. Yani. Yani bu çok güzel bir örnek. Böyle Evet, 1,5 milyon kilometre yapmış bir araca rastlamak, 30 yıldır duran, motoru bir kez bile revizyon görmemiş. Sadece bir Revizyon kez görmedi, evet. boyanmış bir araç. Boya, Takla atmış, selde sürüklenmiş selde ama sürüklendi. hala hizmette. Hala hizmette. Hala da tıkır tıkır Ve götürüyor. şeydir, ben bu arabayı aldığım gün aynı zamanda Fransız firmasında çalışıyorum. Fransız kendisi de Flash aldı. Renault. Renault Flash aldı. Hava kış, soğuk. Ben tek kontak çalıştırıyorum. Gidiyorum bir bakıyorum Fransız orada kapıda açmış. Jikleyi çekiyor. Yok bilmem ne diyor. Şeyi çalıştıracak da yola çıkacak. Ya diyordur senin He. araba da amma arabaymış ya Abi falan. kışın tek kontak, yazın tek kontak. Yani şaşırsın. Hiç ben iki kontak çevirmedim. Elektronik aksam çok az zaten. Bak- Yok gibi Bak bir şey. sabah bir haftadır bekliyor araba kapıda. Tık ettik. İkinci de şak aldı. Şak. Abi kilometre yolda kalmadım ya. İşte, yok yolda kalmamak da ayrı bir He, güzellik yolda yani. kalmadım Bu kadar hiç. şeye rağmen Tabii. o da Yolda ayrı bir kalmadım. muazzam bir olay. Ondan sonra muayenelerde abi tık geçiyorum muayeneden. Şimdi adam son model arabayla gelmiş. Bakıyor. Hiç geçememiş muayeneden. Tıkır tıkır geçiriyor. He, muayeneden şak geçiyorum çünkü. Ha, girmeden önce şöyle bir ufak tefek sağına soluna bakıyor. Oluyor bitiyor. Geliyorum şak diye Çok geçiyorum iyi ya, muayeneden. Hiç evet. yani bir sıkıntılı durum bugüne kadar Şu olmadı. rampada bir şöyle sol şeritten bir bas amca ya. Bir Basalım görelim, hem bir ses dinleyelim şöyle bir. Şey sizde gidiyor. Güzel güzel de çıkıyor vallahi. Güzel abi işte. Hala hizmette. Adamlar araba değil, adamlar tank yapmış. Mesela şimdi kasisten geçiyoruz. Bakın kasisten de böyle süspansiyonu falan da güzel yani. Hala da güzel. Evet, Değişti mi hiç süspansiyon falan? Öyle oldu mu? Birkaç kez değiştirmiştir büyük ihtimal. İkisi değişti. Diğer ikisi duruyor. Ciddi mi? Ha. Onlar, hangi önler değişti herhalde? Önleri değiştirdik. Arkalar. Diğer ikisi Yani duruyor. bu arada aracımıza dikkat etmişsinizdir. Dışı da tozlu, içi de tozlu. Biz zaten tozlu garajdan seviyoruz biliyorsunuz, tozu falan. Amcam da ilginç bir şekilde böyle yağmurdan yağmura arabasını otomatik yıkatıyor. Zaten şantiyede Evet. şeyle uğraşmaktan canı çıkıyor. Evet sürekli. Doğal haliyle dedik çekelim. Doğal Yıkatmaya haliyle gerek zaten. görmedik. Evet, Çünkü sürekli. bu arabayı böyle... Şimdi yıkasan birazdan yine aynı olur. Sonuçta orijinal durumunu korusun istedim. Evet arkadaşlar, 1,5 milyon kilometredeki Skoda Favorit testimizi, muhabbetimizi amcamla bitirdik. Şimdi artık sıra sizin araçlarınızda. Diğer amcamın arabasını da ben size göstereceğim. O da yaklaşık 1,5 milyon kilometre yaptı. O da bir sonraki bölüm. Ama siz de bu tip araçlarınız varsa bize getirebilirsiniz. Biz de bunları hikayesiyle birlikte diğer takipçilerimize anlatırız.
Son derece de zevk alıyoruz bu işten. O yüzden bizi izlemeye devam edin. Umarız bu yayını da beğenmişsinizdir. Amca sana da teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Başarılar. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.